Ekikwekweto eki kikozirwe omu bicweka nka Kishenyi, Kijungu, Nyamutyobora n'omu Rubiri kandi ebyoma bya zaara bitari bimwe na bimwe bikwatsirwe. Regional Manager wa National Lottery and Giving Regulatory Board ahabwa Burengyerwa-izooba, Stephen Bakironda naagira ngu ekikwekweto eki kiriyo nikikorwa omu byanga ebindi omu ihanga n'ekigyendererwa ky'okutereeza zaara. Kuruga Mbarara kuza Ntungamo kuza Kiruhura kuza Ibanda, Kasese, Kanungu, Kihihi, Kabale, Kisoro, Ntungamo hoona ei muri. National Lotteries and Gaming Regulatory Board n'ekitongore ekirikubayamba kuta bizinesi yaanyu omu buteeka. Abaingi nimutaho obwa bizinesi mutandikire oku, mwekiika omu rubaju, mutubuzabuza, kwonka naitwe twegire obukoryo nitubaronda one by one and we shall get you. Kurugiirira ahari Bakironda, abaine ebyoma bya zaara omu bihenda biragiro nibafeerereza gavumenti omudidi gw'empiiha. So niinyenda kubashaba ngu ahu muraabe muri, mureke kweshereka, mwije omu ma ofiisi gaitu Mbarara. N'amasimu gaitu aha intaneti gariho, mucekingeho noobaasa kututeerera. Waaba nooyenda obuyambi bwona, itwe turi ready okubukuheereza. Mbwenu kyayereka egyo korokoro kere gavumenti ebaire etakugishorooza kere nimurwana ahabwa kintu kya gavumenti nayo kugira eti bakasitoma ab'okuzikoresa batense na gavumenti omushoro ogu erabasharire bo nibo bagira bata nibo barikumanya. Obwandi, RCC na Town Clerk ba Mbarara City bataahire omu nshonga z'obutaikirizana obubarukireho ahagati ya bakama ba baasi n'abakozi baabo omuri Mbarara. Ekizibu kyona kyona eki twine omu bus park, twine ekizibu kya ba managers. Ba managers bakatwatakinga, bakakwata baasi zaitu barenda kuzifuura nk'ezaabo. Eki bakusharamu nikyo kirikugira ki? Nikyo kirikugyenda omu maisho. Wakyetegyereza? Ku bakukakunuuya ahabw'okugira ngu nibatusoroozamu sente, bagakabazitwara baziteeka baziheereza ba kamasi ofiisa. Aba bagizireho orukiiko n'abeebembezi ba Mbarara City okureeba ngu boona baakorera hamwe. Ba kamasi ofiisa nibo basigaire baremiize ki? Puroguraamu yaitu ya Bus Park. Wakyetegyereza? Ahabw'okuba abantu boona, Cooperative Society niyo eri supposed kwebembera ki? Bus Park. Kwonka bakareeta association bagiteekaho kandi Cooperative Society eriho. If they are all involved I wouldn't see any problem because by the time you make a cooperative it simply means muriyo nimu owninga ekintu kyanyu. Nikiba nikimanyisa ki? Ngu cooperative egyo from the time of its inception all the people who are supposed to be there are in. Meaning all. Abeebembezi nibagira ngu baaza kutandika kucondooza aha nshonga egi okureeba ahu obutaikirizana obu burikukomooka n'okuburondera omubazi. So twaba nitubashaba nk'oku twabashabire ngu mujware yunifoomu, abantu baanyu ba buroka okujwara yunifoomu but tukamanya baasi n'eha, we must comply as a way forward kugira ngu twakushanga omu paaka ori ori buroka otaine gawuni bakukwate. Mister Rasiisi ekyo nanye ninkikushaba ahabw'okuba nibyo bikureetera confusion omu paaka. Then ku ndiija nyowe ndi omushabazi mbe nimanya baasi n'eha ei ndikwenda kukora ki, ei ndikwenda kutemba. Gashakwa Ali Wasswa.